Koeiers. Tambe mi ta tene pregunta masha kortiku mes, señora Koeiers. Nos ta mira awor aki varios mensahe ta bai rond, gaña señora Koeiers ta gaña, entre otro. Mi por, mi ta hasi pregunta gewoon direct, tin un posibilidat ku por duna públiko, esnan ku ta duda, esnan ku ta yama tur e kos aki un hoax, un bista kiko ta pasando den hospital? Sigur. Mi bela semper a bisa mi no bisa ku hende ta gaña. Se tata rabia ku mi. Bo no, ami ta vociferá lokual hende ta bisa. No, mi ta komprondé. No, si hendenan ta kere ku nos ta gaña, ya, mi ta kere úniko momento, manera ta purba di haña sa e realidat. Ami no tin yun motibu pa mi gaña pueblo. Ami ta esun ku tin ku lanta tur dia pa mi bai atendé e pashèntnan. Mi ta tin un siman di vakansi, di kua ta dos tabata ègt vakansi. Dus mi mester a bin bèk pasobra situashon a empeorá. Nos departamento di komunikashon sigur por laga bosan haña sa mas. Mi sa ku ta wòrdu bisá ku ta nos a kousa hopi covid ku ta p'esei pashèntnan ta drumí. Di e último nos tabata tin sero personal aktivo. Anto den último seis siman nos a haña tiki tiki en total 18 di nos personal ku a bira aktivo di diferente departamento. Dus nos tambe ta un refleho di nos komunidat manera mi a bisa. Anto mi ta haña hopi yammer, nos ta wòrdu batí kaba hopi aña. Mi ta haña hopi yammer ku nèt na e momento ku nos ta stretch pa yuda, yuda di tur manera ku nos por traha èkstra ora, traha konstantemente riba nos pia, traha ku máskara na nos kara, yasnan ku ta kalor, hende ku ta soda sin kome, nos pueblo ta bisa ku nos ta gaña. E koi ta hasi ami komo médiko ku semper ta para pa mi pashèntnan, anto esnan ku konosé mi sa, eigenlijk hopi tristu. Danki Dòkter Koeiers. Maurilio Nobrega.